Täna avati taas üle mitme kuu Lasnamäel asuv Varraku sild. Et kõik kanalit ületavad sillad vajavad remonti pole kahtlustki, kuid see on üsna kallis lõbu. Varraku silla rekonstrueerimise maksumus oli 760 000 eurot. Sild Lasnamäel see on päris oluline tuiksoon. Ja see tähendab seda, et korraga kõike sildu ei ole võimalik renoveerida. Et tulebki seda teha lähtuvalt liikluse võimalustest, aga loomulikult ka eelarve võimalustest. No te ütlesite, et väga suur töö ootab veel ees. Kas see tähendab seda, et ka teised sillad on plaanis renoveerida? Jaa, meie plaani järgi vähemalt üks silt iga aasta. Rekonstrueerimistööde käigus asendati vanad betoonissilla piirded uute metallist restpiiretega. Rajati puudunud kõnniteed ja paigaldati LED-tänava valgustus. Vähemalt tänasest erineb Varraku silt teistest kanalisildadest selle poolest, et ta pole enam silma riivavalt inetu. Betoon, mis sai rajatud 80-ndatel, 70-ndatel, näeb välja praegu juba suhteliselt niimoodi kole välja. Ja teine asi, mis on lugu nende sildade konstruktsioonidega. Ehk tegelikult sildade puhul me räägime eeskätt nende turvalisusest ja juba siis me räägime esteetikast. Ja selleks, et aru saada, mis sildadest vajab kõige rohkem tähelepanu, linn korraldab iga 3 aasta tagant kõikide linna, aga ka Lagnate sildade uuringud, mis näitabki, et kus mis konstruktsioonist on halvas või heas seisus. Sildade uuring ongi parasjagu käimas ja peagi peaks selguma, milline sild on järgmine. Silla rekonstrueerimine pole kahtlemata tavaline ehitustöö. Kui me hakkasime kogu seda viadukti lahti võtma, siis me ei teadnud täpselt, et kui paks kogu see konstruktsioon siin on ja see konstruktsioon, kui ta oli lahti võetud, siis ta näitas, kas ta on üldse elujõuline või mitte. No oli elujõuline. No hindasime ta veel piisavalt heaks, et teda kannatab veel rekonstrueerida.